bobe igeto gote Nyasaye tigabe abe nainwe na anda bako nigo bakuru bwenia Nyasaye obweni nigo bako obwenia yani bakurwalia lakini Nyasaye re obweni one atotigerete asemambi yaboniga ekeranere omubui obyonzi nero ene kiribu nabono egesunte ngorukerororo obora boso ekega nabo yare go chance egesunte kegendere kobororo nande obora burake nando bona ninki kyabere kolende Nyasaye nabwate miroberi mia kwene kuna kila litu kwa tuko chaka edogoli chaka lile nobu ya no aliko bano borro pado Mungu ako na sisi ekerago toraira kila litu kwenda utume uchumbe yao mwanju muri ototenga kikwa bokire otenga ki weekend ya ere na kina urobere tie wiki yao asa bano bali aborokia bali kwenda school ni medina bono muirobeire kwene kina nkwenda muri asji school au mimi tubikonga da school bado watu wanajikaza kwenda asji school ende kwenda kina ngorosi bali generation ya hankyo ngote buna producer na tuasira sensemo ya YouTube bali bana botonyora alia Ndizi TV News alina botonyora ine semo ya YouTube na aronyora goto bwati asebali ba utobwati gwetera sensemo ye mitandao ikia karoso ka nyumba mwao bana wikebidi oso sensemo ye mitandao otobwati gwetera asensemo ye mitandao. Alright, bono mwanchu murigereria gwikira bwekarutu akomanyirie ngana kyo gotonyora no kwigana waitonga SMS Late message ngo chaka chire gutrimbuka na kugwaiga se studio gara tumanyenga barabia baturi na barabo ase mambe ya bono lituko lie Jumatatu mashabiki yetu na Chris Arogo kora chinsemo cha Bogusero ntwara Romo Swat Faith akipiagon na minyoka mono na kubune record ya sense ya Kenya bakenya bagendeta kwa libu ya kigima asa mngana ye chimbere na kwa ne kiagera Chris Arogo no mwanchi bwama minyoko sana nkora tatebi alibo igo endrende ni ambassador kora sensemo ya raganga Bogusero Sophie Kemi Motangi na yaraneli chabike na mbemo korwa sensemo ya Nyangongo Junction no mwana Joy na bali bonsi bagotobwate gwetera chinsemo chiria to wakangambia mono kegima yabo Keystone Chari neri nesha bikirete korwa chinsemo cha mamuriango galia chinsemo cha minyinkwa korende bona agotoka ase chinsemo cha Nairobi asagenda gotobwatia korwa Vansi Kerry good morning ni maitano genda gotobwatia Felicitas Nyanchama baba korwa Omosocho na bali no mwana Layton good morning no kwegena kwanenga mko sawa mnaendelea kujitayarisha kwa sababu ya mipangilio ya siku Eric Baraza yule nchira wocha somo cho Nairobi tunakutakia mazuri na sawa ikinaenda kuiranie buja mwana Steven Junior pole kwa homa nimeto unaendelea kujitayarisha egerogende ase skuru na bali mwansiri kuba okorera onde ya makuba chire makuba naro manene sana kulende no kwegena nganya sai tiembe ya makuba atambe egera abantu baye bagweno nyalikira okonyora kanywa maliogo kanywa amache kabisa na matunda egera likubali gende bagoteba ngali kuba nelie chimioro koyunga ya tichire miore ende yaigo kana ende koyunga ya tichire miore ndego bono tobasabira kubena kwa bango mwensi bali mwakire neli kubali gendrete ase chinsemo ao na bali mwensi more chipara kwenda sekebago tuabaga neria maya mashabiki yetu mwensi ntogo kwa natokore kole ntobwate chitimu chaito achikwene kiamna timu Ensakia ntobwate bali bago tuwakilisha koro chinsemo ao ntobwate timu apana kosa ntobwate timu diaspora ntobwate timu chini ya maji na team following team diaspora Kennedy Mireri Gisemba how are you nayo kuwakilisha koro chinsemecho yabo Divina Onkeo yabo David Kimori yabo Mongina Salome Mokeira koro Arizona Moswati Junitai Jacksons Moswati Mary Mora Judith Hill abo Cyprian Marubi nimete mogenda tukubwati murobere Uncle Paul Gesimba aka Kasiano naye na kwenyere asomurobere bono mambe karibu sana egere tuchake ase obwamo Biasanu manjumuri niko toko manyana no oramo na into karwa tumire uchumbe yao no ene asensema ye mitandao na twago tebi go asensema ye simieyo na toko manyana ngotole nere asimambi yaboni wisego kira ngonto ko manyana ngotole nere korida skiti mujiri chito chonsi to semerde na mwasoire ime yumurobe na ndo jena mwende ta kunyago compose SMS chino eriko to magoja sisto itaria asensema ye mitandao go asensema ya enambe yere gorabo ngonto jiganyite asimambi yaboni gende munyago jitoma ende tunyago chaka na inwe na ntokora muna inwe asimambi yaboni na mange agendete ko basense yeito ya
Kenya karotoroje na bariba kamati eri arikoria magana finance bill nigo bagenderete korigereria gosemba change bintu bibere bitataria ekere finance bill yechiko gwenera nene kranyarge konyoro kwamererio gotindi na bakenya bateana ya yebunda ya rosiri igondo kanyitena ngakia biojokorwa monjore mayo jigoikerana ase bunge enene ekere jigokwanerwa na babunge asense ya Kenya abonto jino mabwasi miro moja bwa singere yote abuna bili ikio jigweta bunere wikabajikuira na ase chibara erikorobekana karabandata komo che serikali ya Kenya kwanza banatira beka merobeli ya babuya ase ense ya Kenya abuwa yo kwano yonga mono maraibo mabwasi miro moja wani Kenya Raila Odinga amo na baraibo mabwasi miro moja babo Karonso Musyoka Madakarua Eugene Wamalwa George Wajakoya Jeremia Kioni bono nigo bago sereina na bauchukira na bara ayo kabiro mugabana bwe county ya Kamega Wycliffe Baranya nere bago sereina yaya wikatujukira nase jipara bona ebiria ikego juko etiwa abatana eze ko nyenyekia go eze ko berre kuyeta sebunge wikabachukira na se ebare bintu bere to ko ngabado abantu ke bakenya banda takurira abuno bugima bwa kongere kurindi na serikali na dana niga elengete kobeke mirobilio yogo konya abakenya wego murai bosomo konyi murai bwenzeri katika shawa na abasenze meri ya Meru anekrabargo kwanira na kiba kokorora amangana yekawa baba alianga matsukatu tuiga bagakwanda bagatana chikateri bajiko jikora kurwasese meri yekawa Gusii mangana tari mako ngumono ekiara neturisa take ntwaro jena nabara ibande Nairobi bagenda anekarba chitari asensemo ya State House ekarba bwate murubelio o talanta hela ekero rikoronchwa numra ibwense Dr. Muto alia ekarabona balengete ko jigosira chi county egoro yemangana atalanta osamangana yechi gosori boigo nindo jena abantu mamanene ngwe mulungani bakale na ya wese jiri chiko bato kujya siskuru njirigo isana asebana baburi serikali naga kiemente erinde mbago twara emechando asjiskuru boigo nindo jena abantu mamanene gose egentongere ekyombegeri gyokolika balumge Teacher Service Commission Kenya rekego sokya gose kote abuna balimu abange nigo bakoligia mbari koligi ko ba promoted gose mbari kotaka kwa biroge binene buno gotena jiskuru ekerori ngana liriria decoration yani amangana liyo kwa mwalimu achikwenda osegalisa aende Mombasa bana balimu abange bakwanga kwa prae gochikoba abanene be jiskuru ekera ningo bagwa ku transfer asa tambe omonto kuruka nando kumina ngendo kiege igo ayuno jinaragendete ko basense yeito ya Kenya kero murai bwense toktora mutara sense ya Djibouti anene kerwa ukwanira amangana yobwa matobu ya bwe chinse nandinga ki ba kolemerobelio ya bobu ya ase ense chinse cyo ba tenendete ibona geta sense meri ya Djibouti noale rende bara kwana na ki ba kora emerobelio yo kini chinse all right biasano murai bwense ni gale very sharp wetana na chinse au koranga na ki akorora magenderero alia okorekana se chinse chinde egerare ta sense ya Kenya aiga arobwirure kigima gutara na koranga inki keri chinse chinde chigo koleta bauti egerare ta sense ya Kenya kiagera ntugucha komenya samo miaka kiro mundana wate style ya yogo kore binto egona kiuro chirete akona gosoka gose na into ntonyore kinde nense ya Kenya nimetekarangera kia onkereki asemambe abono na igoro yense ya Kenya keri kegendrete monona magana finance bill kurenda yoyo mto Brighton na chego kwanira na bagani bill chikore rero ekere koragense mo nenusu kuri nabonye gutuma kerengera kia unga aya na kioroche ense ya Kenya nkayero chigo chekera azimio lo moja wan Kenya barabo bagosereire gotabanga nkoira na bale ase street osa ase chinchira au ko amereria igoro yengana ya serikali gotaka gwetie bill eyo ya rorakana kwa amererwa na bakenya abange karatoro cyo mwaziri bubulindi bwaime akuruyo kurege tindi agotabanga mbali wachugwanchira na azimio moja wan Kenya
korobekana kubwate gusuko guturubania omorembe mbago chigwanchira kindi buneke kiagera mitinyimeke yaitire nigo barorira maandamano gusokorobekana korwazimio lo moja one Kenya nigo guturubania omorembe goika abantu bande basire magima abantu baiberwa abantu bakorerwe ibintu bitaisaini nigo bono ndoro chingana kigo chikoba natebete na gwanchira nanga kero monto na watu bosibore bwokorobekana kolinda okorobekana kwa morembe kolinda azimio nigo barorekanire ko kwikirania okorobekana kogochi gwaturubania morembe gobono ntukumanya ngaki ego chakoba intu nokuganya na koranga ni nini itaendelea kufanyika igoro manchu muligereria na mangi agendete koreka sense yao ya Kenya na manga agendete gokoreka chinse mechore abogo tumenye kiagera na boranyore gokaregetionko na boranyore gokaretibonge boranyore ko kare chisema cha bonchari na kende giakorekanire egero nyarko bakogo tutebia sinchira yubikirano wetera SMS number noboigo Facebook Ndizi TV News Digital egero tumanye asenchira yubikirano kegima karibu sana inyorane siku ya Jumatatu chitariki cyara achire matuka asukire kiagera ono mutinyo gatano nalimo twaikire nusu yo mwaka o 2023 ntokumayanga waikira nirikende kiao keliwa chageti ne resolution yo mwaka 2023 nyawaikiranire tunashukuru sana nyakogenda twikirania ayuna maya na endo nyambono gochaka it is never too late aigendera kubeka umukia bagotebanga to banyaruri kolende obe muminchorimi olio kuimuka mambi mapema chuni ochikuligeria abantu benkayaye Iwendere utuma ujumbe cheno ndojiroje ujisoma turasi njera ya bena simambi yabone genda utumira ona manda tutuma bekara turochena motein kai moberete mwajuri kento kolika abna na boto ne sara ga na boto dainga kya roje gore finance speeding kiroje se kya ko gendra na boto te bikyara bono rende ga no to gotebani asimambi yaboni toba mo sera ibuka be mo minjorimi osoke na yebwirigeri asimambi ya aboniga ikyagere kirenga ngeri na guhikumo tome soke erigeri ikere bintu biro bibi ya kongire na bikongete igato gocho garanza nyomba mwao otena bono nkwereta bire bise kwereta nande na bora twade na kenga kibya chaiga ke koneki abera ekera rende ngakieri ya aba Israel bagakoro ichibuti na limana ya jete bono ikabwerigeri bwetome na ndo na kibina wa sokire ko nyomba mwao wachire kwa ligiri ebitoki kwa ligiri endagera ekiare ja msingi gina goikosoke wirginone gasire okora ni gokogendo asingincho yokonyore bitoki nokonyore bese irakonye eyamate yao ose family ya umbia mana mashabikito onsbi ekaromoremi yomoroberi mokwena kina mwasa seiri nande mwasoire ime yomorobe na otene karo ikasense meri ya Facebook galia like, comment and share. Karo comment iri ari ngonya dore comment yao. Karo wa domiro bia sana. Mashabiki tonse pia sema bere dewa ke miso motangi engineer Vincent Maina kurwali sense me abo sansa pia jikirisi aro kurwa sense mo yaraganga to ende simene atuzu kurwa sense ya nyama koro to keva kurwa sense mo ya gesima Kiriester kurwa sense mo ya botere bobas nya boterere endo bwade daktari Henry Job dokoroji Thomas Mishira ngobaralia isaboke Thomas isaboke ngobara somoroberio botambe ekaromokona kina mwasoire imi yomoroberi ndo bwade moguso ndijo ngobari imi yomoroberio abasubade bakoba imi yomoroberi mwensi to abariganiri ase Fancy Geri Edwin Omwenga ndo baroje kera Dennis ndo baroje imi yomoroberio ekado kwena karomokona kine karomwasoire imi yonalia kwena kina yaya no mokoba imi mwaka matembe janere ngobaralia gesora ben engobare kiongozi Vania Onseli Dennis Nyamari kurensema ya Nyamataro abungati ya mashabikeito alitu inyuire bono mambina no mokoba ime yumuroberi na kirecha na rororo na Erikyo Mondo ngobara rororo mbali bako Matiang'i Mondo nere ngobaralia mbali bako bakorwa sensema ya bonchali iyo mwenso ime yumuroberi asenjera ya bene asenjera ya emeroberio ya bene amashabiki donse bia yale chese constituency chonzi eti constituency ikomina isano na isato as county ya Nyamira etubade constituency inye
tuja se county ya Kisii tubaji constituency kianda jijire bomachoge bomachoge chache bobasi bonchari south Mogirango toje kitutu chache north kitutu chache south tuende kinyalibali Masaba tumaye kwenda na Nyalibali chache eyo ne county ya Kisii katomya kase county ya Nyamira katoko batu kwa tena bana swaime yo morobelio tujakere buraburugo toje west Mogirango toje north Mogirango yetenere no mubunge Joas Nyamoko borabu alia no mubunge Osero Patrick Osero toje kitutu Masaba no kiribu saira koba engoko abantu banje tukumuroke engoko because nera the brand yae tumaye kwenda sesemo ya west Mogirango katoko nyarana na Steve Mogaka abana abantu bono ba Steve Mogaka alia ntokore tia seko dwakore ngalida seko constituency ya county Nyamira mete bande bara kumina dendinga kintate babarai babo ase county ya Kisii tujakere county tujakere Nyalibali Masabali tonyore Manduku nera Daniel Manduku nero mubungo ino totebete bana ambali bawo chikorana mbaitie biro sembali weti tujase bunge ya Nyalibali chache nzobwade Said Chanda nendo medu sinachanyeti goseni gagonye dinira inse to kwenda bomachoge borabwali ndobwate Obadia Barongo inero mujumbe bwenseme yikaldo bomachoge jaje ntobwadari bamiruka nendo medu sinachanyeti gosengonye dinira inse to bonchali ndobwade Dr. Giles Onchoke inero mubungo ino bonchali ndo medu sinachanyeti goseni gagonye dinira inse kerongo kwera ne asensemeli ya South Mogirango ntobwade rende nele Jivwe Silvana Soro nere erero tebrina wikayeti wikaji unye suma arolena chenda ya serikali ya Ikere katokera na babasi ntobwate Innocent Obiri wende nere ntoma inside diare buya usara undecided ndoramanya buyere angine katokera na sensemo ya kitutu chache south ntobwate Anthony Kibagendi erena rojini gara series stereo ko yekana nando jeni gara sobo mobwa asibiro moja wa ni Kenya katokera ne to kitutu chache north tonyora na Chafet Nyakundi ereno ala sensemo ya UDA nande ne rore treasurer ayekya mekyo ihonere na bora erengo nyesirare buna serikali iga buna babunge baito borogongo rwagusi bono tetukanyenga kibao jogara tokwe baba gavana baito ase county Nyamira antubwate umugavana Nyalibo Nyalibo Kimomi osaka Mos Kimomi Nyalibo ekarabali no mokonyo ye Dr. James Gesami ondicho Gesami abarabo ase county ya Nyamira ndogwe base county ya Kisii rende ntorojo mugavana oito Paulo Simbarati amo no mokonyo ye Dr. Robert Mondo metaba ase county jibere yabagavana abadebuty abane bali chi doctor they are doctors so Nyamira ono wasomo kwa Dr. James Ondijo Gesami na se county ya Kisii to the Dr. Robert Onsale Monda igono basom sana ndo jiri tukurigoro aba gati ya MCA gati ya MCA se county ya Kisii bali barenga se county ya 047 barwete magana ujase chinyomba chubralia nene kroba mocheti mubunge kwensemo ya South Mogirango serwane soro kroba mutedina bono ya ikirenga kyutakero sikomo gavana ilinde nera kole mirimo yaye gati ya bagavana aba MCA barengalia ngamona Richmond Manani msio bogeka ndo wigiribsioja msio ijuni ndo abadamo siondeli okurubo machoga alia kimonge ward na abanda bangi karabara itwe no deputy governor Dr. Robert Monda mbaru mangana bagatebirinde na soro wana sikomo gavana ntuma idina na abantu bosore na barabongori brae bale ate na mugavana sikosoro etuganye dikyara bone inero siaze gwakwa asorongo rwagusi Ewana mwanchi murigeria twara komanyiri ali obwenete komanyano nyana babunge mbaro mutamanyeti wikabono aba deputy governor mbaro mutamanyeti ngantu bwate Dr. Gesami kuro Nyamira and Dr. Robert Monda kura Kisii County igawano ayuna mayana kyako yoro morobeli Ensakia o komanyia mangana buna ayua mayati ngomanyanga ikwali gochako ya nyora korwa
kolende onyetari Ndizi TV asa morobelio motingu kigima yes abu Ensakia bono mambeli tukulia Jumatatu ayo manenda mange mwanchu muligeria gendera ko bimiyo morobeli kyagera oise gusuka utapitwa na mengi zaidi kyagera mbono tuchagete mbono tukuna methelite ngolieito oigachinsa isato na lito gochikoinoka eonyore ngatwara alikunira ke enda stogotigera tutanzia tena kesho litukulia Jumanne kolenda sebono chimessage ntoro chenchigendera tegocha kuchirigere litorasege keke kiribusyo kolende inyora nkwenda toraya saa yeviro torara igwa kidogo na ralia litukulia lero lia Jumatatu naenda tubataibo tambili litukulia Jumatatu neli tukogwa nete gwe komerere nonyeli kubali yakubwatire oika gwe komereria lasima ujikaze kisabuni ujikaze kimwanaume egere onyorenge wiki ya umbi yeko genda sambamba wise kwe ororovya akobangali kubali yakolire abakonyorange wiki ya onkobere ntambe kabisa itakuwa mrefu sana igona lyo nyali twelire very busy kero montagwete town kabisa akona focus nyama tukona rantu bagotwale focus eli tukolia Jumatatu egere deal nyara ko bagikoya oisogo chake deal bobe wiki eli tukoli tangani ani go konyorange wiki yao itakuwa mrefu sana na kitote banga ekomerelie kama mu minjolimi soka bono mambia egere na Jumaina boy go Jumatano boy gala misi bono no tanyora kende biego chijume weekend akonyoranga mambo iko sawa sawa igona karibu sana korobona igabaka chinza isatu chimambia bono ende barokero kende basiriti abamu abo babwata mayanda na mabeba mange twabasabeiro bole mwikyagara Nyasaye nabwate umurubelio kero monto igomo bese kubole maswali mange nganki Nyasaye nchireki kyaba igakyagara nero mugwi obyonsi gona bwate esababu bene yagarire mwanyo le reporting umwiro ino otwekiremu abandi baroro barwarira bayiri nabasani abandi bara ICU abandi bara HDU abandi bari chiward abandi bari maternity bono mambia twabasabeiro kubwena kwa wango mwensi mobwene egere muirane ase chinyomba cheno na bali marwarete nyomba motaranyo le bitoki kero kene mwende nyagitari tunawatakia mema Mungu awaonekanie egere mobwene muirana ase kebao keno gia kira lituko mwanju murieli ankona utwakwa iro gosemeria no moyo bono mambie go mashabiki tonsi bibali bara sa hoteli ya bugango toriri bali kurwari sinsemo ya nyari bali masaba karide no murimira bali bara si hotel Jones B totebo mucho Kisii keroka andonzi asoberete nandi Ndizi TV bekire no ne jiduka Ndizi TV bekire to kubakira mbemano asogo chora Ndizi TV ne rugwansu bomugusia se kamutanyambia na Kisii toko bakira mbemano genda gutuma uchumbe ino kwenye somatore asinjira ya bene bono mambi ebinto bya kongire oboge mambo kongete lakini ndento kwengenta atotena bono tiga tuengente eno boge mabwa kongire ento ngelina bono goiga tosuke gochibosio torore na ngiye kogenda gochibosio asiri tukuria lero kere binto bikongete nataka turarigereri sar no manjumureria igoro yebinto gokonga yani boge mabwa kongire gose binto biri odage tukumanye kene ekero boge mabwa kongire ose tough times yani chinga kimetenye konya na bono naikire ngweri gose na tumeire bono ndasegete ebinde bionde tukurarigereri bike ne bingo biko barakine kana ngonarigere tiga nkararigere na sometimes life ngobere but uikonyare ko wanjirana if you accept tough times are part of seasons of life it will keep you from sinking in the depression ngade na boko asumuno beke Gusii adana oise kwanjirana amangana tough times chinga chingong oise kwanjirana enjiro ose jajira sobogima wanjirana na ebono buna bono obogima mbokongete binto mbikongete oise kwanjirana to konyora gutwara depression igoto you accept oise kwanjirana to konyora depression lakini oise kwanjirana bono ebinto byako gani oise ko bana to kwanga ona ndinayo na bono bogima mboyo mbora konga binto ndori in tough times konyare koba no to depression so to adimijani lakini bono ngendo ngena ase biro ase mambia bono na tikatwanjirana obogima bwa kongire nto to depression yera to oborwire ngento gyakabere umwanjumureria sara umwanjumureria ngena maintain hierarchy pasa yani origererie gento kere hierarchy yeah going
through tough times does not mean you are not present. You are actually being prepared for something great. Preparation for as often is. Yani ekerobwate chinga chinkong. Tari na tosesenidi. Osekero wetera mangana makongu no bwato burwaire no bwato murwaire gosina yo murwaire ina igo tosesenidi gosinya sa ta komaiti. Maito montonaro gorwaro te ensanye bi. Igo tari na ekero rwarete gosobwate mechanda mekangu nchara kwara ire na nyasa ta komanyeti. Ne ri na bono anjerana arakide anjerana ene njera yameyo kugotieli osuke gochi bosendo kiata dongerina goika otware tough times will reveal you to your true friends and expose the fake ones. That's true. Ekerobwa teme chande me kongo so wetera tough times chinga chinkong ekeruru murwaire ekerora ire nchara na libono ego determine goseko reveal abasani bao bekene na ande yasioli ego kworoke abasani bao bokene nande yasioli abasani bali fake ones mende kerobe chando bwade korarwa na lira manyena ose korabor no ene egento ke gono ne jibeze na lira manyena nali oko twara obokongu sana egento kenena. Sometimes God allows you to go through tough times to wake you up and get your attention, especially when you have become too familiar with him. Nasangu anjirale weta chinko wetera chinga chinkong ikobone ngento kiri manyana chinga ke chingwetera echigo ntieri gusuka ujibosiko seni ngwetera chinga ki choko chumeto montanaro konya chinga chinkongo wano kwa chande kapi wa kwereren lakini isoko na chinga kichiri gwetera inji nyasaya na chimaete na bago konya oskego chibosio yenda kolere kyane nyinge ndigeta yenda konena. Sometimes you have to reach a dead end where no one but God can help you, so that no one but God can receive the glory. Yani ngikore chinga gede chinkong sana mpaka soro jena ngokore onde bwensi ata okonya sense besya ujita okonye enibo ya eta okonye ebiasara bya bita okonye abana ba wata okonye mumuro mina ta okonye no mosani ata okonye lakini bono omuntu oyo gokonye dari muntu oyo gokonya bieka nyasaye na rekero kwarura aliase a deadbed obo buibwa bwanyara ko omayako bakwimugirira waragana kai pona nyasaye uruse di nyabendalia pona nyasaye uruse di onjimbo galia iko meaning ina nanjina bakondu kwaba kwatwara gosemelia goji ase and greater people have learned that art of converting times into part of being master of something. Yani abantu bali bachire bosyo basomire na kiba convert chinga kirya chinkongu bama konyora amaye gochi bosyo. Iyo ngina ro kwana asema mbiabone nande ekero konyora no bwa no etita chinga chinkongu they always open your eyes to see opportunities and those that combatant you did not. Yani ekero wetera chinga chinkongu Mugo igora chira maiso kwa rabosio umedija kwa rabosio meto iso kwa bana ni gore ore ani abate vintorio ka twete de makon uwesiona to kwa rabosio mete no ne kare nyumba ya etaratwa na bokora na mbuyo nyumba ya kwa mbuyo lakini no ni nyumba ga jide permanent eja ka kuri kuru na poke na bokora na ke bokon bwa jagire ko baga na kingonyo repair esingi ekwende ya jagi gosareka roof na kitoko nya repair iko kwetera jinga kichingongu kia gotieri gochia se mangana maya. Yes, that's na mangana mange ya renge kia na ligitanga chi point 15 but this ali ebiro na yebiro tiango rabune kro wetera chinga kichinkongu ni gochigo konya gosuka gojibosio ndoma jamsiki na ekaro ete abasani ba ko tamapi bona kro bwate chinga kichinkongu aliyo komanyana who is your true friend and who is a fake friend ikiara ni ego kworokia bali abasani abaya na we expose abasani fake baba na bona ganto konyara mete kuna marafiki unapigia simu karura obwato machando awajukui kwa murigire text ariko reply nini oja komanyoza obe ne bete na renge meeting ide kumba kwata kwa mkutano ikobono chinga kuna bogwetera mwanya bantu tayo inse yeliyo botetere chinga na maene na inde it strunga karugwetera storms
challenges, obstacles, trials, and all those narichigo go sharpen for your destiny. Na bako janga ngwetorole gento ketege komu kolenda narinya sawo go prepare for your future, for your best. Igo wana to bese kona koira na nanga inki na lero minto na lero ntato minto na lero mumuru minto. Why is God allowing all this? To kumanye kiagera chinga kichinga nguno mintate vire nigo chigo go tieria chako igora maiso wakora the right thing. Did you tara igor maiso tanya gwetere chinga kichinga nguto wocha kumanya kolende buno mintate balire nyumba yawe yacha kirogotua ali wocha gwancheraranga obe anyagachemeri nantete nyumba yangu tuyarenga kumbe na bare kwiwiga igobono goika bwetere chinga kichinga ngwasubugi mabwao nonyene gento bakoroka pal gose diamond nigo gigweta sumuriro motindi kabisa kiamanya koba yamanya kobe dhahabu ingia kigima lazima upitie kwa majaribu egere onyaratoba sio diamond ni pal ama ni nini ile ni gold. Asante producer. Ne gold. Dhahabu. Lazima ipite kwa moto. Yeah. Lazima liete asumuriro motinde kabembeli liyibuya limanya gosoka lije buya kegimana kyokororanga this diamond is na kiere very expensive etaligotoka ndo sigobono mwanchu muligero kipitia matatizo na majaribu shukuru Mungu wewe endelea kutia bidii na baadaye utapata matokeo. Ebya sana no tugetere mechando na ande Sara ne lina nkote abale na you remember bintu kende kenzo ngiokera okore otwara mo in the world no twara jibasinge no twara kini moya bandore ro okore otwara mo asumu nubeke nyamulero gorikana na remember that the things don't make you happy. It's only the people who can make you happy. Sure. No tuare gali go make you happy. Kiara gali te go make you happy bintu lakini umwanya bantu buna nje can make you happy go singo gauge. Yeah, that's true. Ebine bintu bitu gatwara aligereri asidini na ndengo te abale na teamwork makes the dream work. Hani teamwork obwamo eko make a dream ya work ikero work ya bieka turgunyara goikirani endoto yao igobone bintu mbire tukorigeria sobogima twarana inga kitotagete torigeria go chibosio ende bijugo tokonya asem igomonto make omondo happy meto mondo na bako nya bwate nyombe ngira kintabwate more. Yeah, that's true. It's not happy tago geti yani kumetisara no ne nsagara ne eta abwete na ndo baje kongita ono na berego yani nga ebinto biense actually things mbirigo ko kia osembigo kwa mogo ko lyoganetie amagacho nyomba bunere ngianga nie gali bwate na ngani abo wika kwanyora ngure sadi mari gali lyo kumetinga nkira kiri nyare watali go kwanera konye tolibuya so konyoranga neke mayana mno mintate bire bintu bienseye na bitako morembe se na bitako mogoko kolinde mwanya bantu oli orumuyana ndo musani oli moikiranu abako mogoko oli oganetie na bagocha sabe advice maito muntoji wasaba nyumba ya advice na abachikoro bagochi na ande about the happiness is not by chance but by choice. By choice. Nayo gochora. It's not a chance. Happiness is not a chance. Yani happiness is not a Gusii. Mogoko no roi. Mogoko no roi. Teri but it's your choice. Now ranje bono nune mera bogo no or that decide you nune the whole day and no bisiko ya jiri lakini a choice yao na haya mimi acha ni fry labio aina yebro asema ambia boni because obonko usebirengerero brain nigo bigo behave bunana ki emudi yao nererie oisego behave yako batamo wako no bonko nigo boko sansa mukana bonko nigo boko rengereri positive lakini sokonyoranga nigo nunete nigo gechiro all the time obonko go feed negative thoughts na ndentu kana last week tukatebanga have a positive talk self talk again na liorabe happy na indove healthy igo no manchumulele ayeviro yelitikolia rero ni ile tumekueducate ile unafaa kuishi na watu na binadamu egere onyariko bakogusukia matuko ekerora subu ikubense bia sana yungati yerie biro tumetu singokonya osa no sinabwato jumbe jumbe Jobono ayo wetera manya nabwate kirenga kiaye
bono neli na to umete lindo teritana oisiko rengrali na yangu etero utwa depression you die karole deadbed manyana ayangu etera Nyasaye bieka na rando sigaiga abu utafaidika ikera mwanya bantu ndira wike engolipi maidana bogori alia esimi ko bogori around 5000 people esimi ko bogori abanga the Facebook ne ko 5000 abasani abonse bi na bogori ali kwa mara abasani abani maidana ne phone book abu bwade kora jack ko rumete enambe ko barakoru mpaka said na ko bwade oyo karakoro kuna agrey ose Abel, ose Agnes, ose Anti mbaro kaliketa Anti ose na kimpaka Sedi nsa Alisakaria. Wengi sana. Ose Sebra. Ndara boko sebo muntu Sebra. Abanda abonse kuru mpaka Sedi. Onyoro bwata abantu 10. Pio bwata abantu 30. Ose abanda abe bayore dia simia oposa. But sometimes muntu boko nyora na kuru miake dato muntu imayo kwane. Yeah, na indengo tayabare financial experts. Onyorenga 3 contacts, 3 of your friends, or 4 of your friends on your phone list. Onye kwa wasabirobo konyi bwebes and nobody has responded, then those are not friends. Baro igini tika bisa ngoyo ngisa kama tainga my brother na ikiro moelio I need some 200 shillings nkodrege to create agent. Genuine friends atatuma almost million. No whatever no usibatana as a phone book. No na as a phone book we yao no ditsekuri na ngoko wakere simo. No mosanio no mondo gogasega zimedra bagonyo no ne boss ya onere gwakirete similegira mede naro gwakire similegirali gukosomera gosoko kubona turakora as a phone book yayi umupenzi yo gwakire simade na high sweetheart ngakiole osino mondo gwakira gosomera na osino mondo obwate deni yae ogwakira kiraritu ode na deni yana turanga igomede no ne phone book ne bwata mangana ina asesi ya dokorire mede no de mondo thank you gosego mwakira mondo na bwakire good but mondo na oda okwan that's true. Na oneka rokori kero monte message esta inere nije no tura kwande yu ngakiko chake message ekero kori kero monte message odeno tukona mkutano ya esta inero compose message uko jaka kwa mondo ri hope na bagwa attend mukutano that's true. Na bagwa attend mukutano gose asegete osina asegete mwari ko josine chibeso gosaba ana bora sabe chibese osabe bobe toegwa that's true. Espero gwakira omuntu nane simina I want to jina ninchandegede aki nje nindoje ose kwaro jana pride rango yote na aya ngaki Sara gwakire buya ngaki ninkwato moroire haki nongo wanyege ndogete ngaki uranyare ya 10000 na tena haya umuri wa tena haya tingonyora 10000 na ikobono ile ngora anyore ikobono kwata kete kongonya ala ninde nigeto manjure wana ndio wa tena haya nerogeju mede manyora in fact isna pale kurusi njio na akigona na semere to kongonya getere deji kware lakini naye boli bono kwari gosaba ya video man what this way we can communicate no monto no ne kare bintu bikongete biamana sana ayuna yebiro umoligereria tunashukuru sana ayuna yebiro and na pikire pointing whatever storm ko enda through yunegen tukego prepare for your destiny oseyo wetia matemugete egera wo monte jeni ni gochimotwe temete angi kwegere ko rwasa yebiro bono mambia ko na yogo segeta and na yogo semelia bene bono tiga karotoganye toto tebi na ria yagwese mire ko rwase ayebiro ntoite kwenda wikase chujumbe cheno tumanyenga mbarabia baba mambia marabia baba tutumire ujumbe barenga mogoso ya somorobelio andenki kelimo tagete gutumanya se mambia yabone kro mto Brighton aguchaka bia sound gere SMS yendo kinande gentogere narorina mate ino mnabogokia bona rero bwakia lero Jumatatu mnabuakia mnabugonyagokia ekiara indomete dole potential customers bogokwa that's true. We are not permanent in Wednesday. Mondo yore permanent no ikimiaka 100 no ika10 no ika30. Igumno kunya kusuka ngote abale na hani ni wenda tonya kusukuja sama kweli yao. Kabona ngakibwe bangete. Toira na sensema ya check yumanjumu Elda John Maset kurobongo ntanya libali masaba imoncho
ime agoteana bari ime no murugio ya Diana Sarange Dibora Mora na Emmanuel Bisonga bagoteana bari ime yumuroberi bwensakia bono mambia morning team Ensakia it's a wonderful day nyasaye atwanjeire twaroriri tuko ligia via dressing code emambia ingia asa mashabiki onsi Ensakia tuko ligia haed abana ba minto oinge misovi motangi kolinza majiri cha nyango ngombia bono tunashukuru sana kemi soka baime yumurobero na watorikerigo 1% Thomas Bundi Nico Tundi na my beloved wife Patrice Kemunto or my way or the way from Bomachoge Kerongoroli out there bano alime yumurobero asemambi yaboni biamona asibali Sinti Nyaboge na ningoroje asomurobero bwensa kabona mambi kalodana tukuna wewe hadi tamati biamona asibali mwendeto tomaje SMS cheno minyoka ya sensemo ya Facebook wa kaigo sara nera makubwa terabo dorembra bya mwendeto kutoma uchumbe ya ino Mbari gaiga barantumire sikwebo ndabu no arime yumurobiri awate akona sisi Tomo Somi wakirebu yakuruba mabajo nyaiwa Nyamira akona sisi engineer Karaba dena count me in kurwa nyantrago ibeno Edwin Majabe dena Edwin Majabe onzarigo kurwa Nyamira count barabuje bungombe nonde ime yumurobiri abaponsi baswa ime yumurobiri awate na onzarigo begi Nyaboke Fred Nyandika Mosioma Esuba Susan Mirambo Gertrude Sabure otuke Chosho Nzongo Simeon Atuti Engo ya ngombe Caleb Rasugu na umugaka Ekireja baswa ime yumurobiri Nicholas Ogega gadena mbekira wadera emeroberio emiyaba Evangelist Nicholas Ogega tuko pamoja sikwebo ndabo nera wadena wale ime yumurobiri asemambi ya boniga kurwa sensemo ya Ekenyoro Kenya genge no wale ime yumurobiri asemambi ya boniga karutura ngwenda sensemeli ya Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook ndarana mbara ya watumire Tomo Somete na bwakire buyekoro bomabacho nyaiwa Nyamira tudadi Masomi Umura Mama Agnes Mokeira no bali meyumurobero Charles Rwango gata deno wale mekorwa kenguso niko ndani ya show with my life Jacqueline Kwamboka sibadogi ngo hata kidogo na kanyaga kubwa hadi tamati hawa dena era udaja anene imbako mwelio taira mogusu onduso hawa dena na Naomi korwa landani Majoga Barabu watching live kabisa Gladys Nyachaya dena good morning no alime yumurobiri awatena from Emirates together Daktari Enelio Joki out there no alime good morning akabeke moji yobanjani umurai Peter Onkeri getata out there watching live from Boki Baroli Enoch Moshere out there watching live from Isebania border Abuakire Buya na ikira abu asensemo ya Enoch Moshere ena waikiro na bokwenda na Eric Okali umuigwa bwa bagchonjo nerabu Okali umuigwa bwa bagchonjo kose ochake umete ekobwate ngakesi ya ibangete na bokoraji kunake Eric Okali umuigwa bwa bagchonjo agote good morning team Ensakia Sarah and Brighton from Sukubo PG niko ndani with my dad Richard Mose, Mom Josephine Mora, my brother Lawrence Mogendi, Jared Walter, Joby Mchelsea, tuko ndani Ensakia hadi mwisho. Gladys Nyachaya nera gotebanga good morning from Emirates together. Mokogoti KE News agoteba Sarah na Brighton bwakire mbia chi family chaino chire asante ni mokogoti Mandere kurwabogesa kama konge basi kama kawaida ni hesabu tafadhali tumekuhesabu Jaden Richard kalawataba watching from Afghanistan Sarah and Brighton I'm happy for you mbiamona sana brother na enentoko ganyete sana ira nekorwa asense meyo Eric Okari ndoche yona yesomire Arasa Junior Alex agoteba Sarah na Brighton niko tuned in from Eldoret live na wapenda sana na program yenu tunakupenda pia sisi Avansi Keri ndo chenga nagende tokotobwate wetera senchira ya online nero mtandao agotebanga ako ndani pamoja na sisi ndo chenga na chejo yo Mokoti K News kwa masomere boli Mokoti K kwa masoma ena masomere kwa mokonge bobasi ukiniita Justin nitaitika good morning Sarah Justin Osebe kura Morako
getting you loud. Mashabiki wote wakae na morning njema. Asante yuni yule moja na yetu akora rokare wote ba morning Sarah and Brighton. Alitukuligia Thomas Michira tumesengwaye ligerelia. Wote ba good morning, being admitted at Kisii Specialist Hospital adjacent to Naivas Supermarket, but I'm improving. Nikumbuke kwa maombi. Pole sana mwalimu na kiritu wote banga barwaire mwensi ya selibo akorende mbia wato tebiri ngano igwete bobe atunge jua. Tunakutakia mazuri onya aliko baguko bwena ase obwango. Asante sana. Dolphin Mora wairora. Dolphin Mora. Hello Sarah, Brighton and the show. Welcome to a lucky new week. Because men have not made it to arrive today, but by the grace of God we have made it to see it being arrive. May favor God will and abundant joy be your companion all through this week and the days ahead. I'm locked inside Ensakia until the end of the day. Asante. Asante. Thomas Aboke, do you read it? Thomas Aboke na erankoro dagoret South. I have a good morning, brother Brighton and Sarah. Sarah, let me wish my family members kurochenza mecha sengera machoge chache happy Monday morning. True. Punda imechoka. Let the financial bill be dropped. Kenyans are tired. We don't need houses for what? Asante chujumbe. Unatogo chirora igachi nyia. Napotogo chisoma Taylor Magusunduso. Niko ndani korwaranda nibo machoge. Borabu watching live. Asante sana. Biya sana. Meta ndo bakwande go yamangana ya housing levy na ndera bagane bana ba just nimba bolina ingi yakogera housing levy yariko banjare ngase finance bill tangana ndinkiri kero osito debena ekemogere kebe housing finance housing levy na ndikindi ngero rekyara bakenya bange nigo ba ukwande go ya jinyombeji na ndo mayina ngire kige kera tindara mokenyo ndeka ukwana gendo kende kingao apart from housing levy na ntorina kende ngire kiyaro as finance bill yego se bado beyonce bi ebire bibe aseji pejiri emia yemo emeronge tano mona ibere 162 pages Johnson jitu arege ntekebe aindo junyarire karto ko so sense media siasa na magendero rento juko kwanda mangana mange bado juko kwanda igoro yo soro na arati mo jumbo South Mugrango no mugabano be county ya Kisii na ese yeye nire faida wochi ase omwanchwa omurigere ligose nere faida wochi asomo Kisii County gose bado nejin sase chia mangana chikari kurdu na ndo nindi ya chagete na hande na kiera chikoera nere osembono ya ikirega tigati kiara tuarore na muhabana emaete no soro ebarwanda alitanga nya samatanga ya renga alia yo muibori nyagosira olenge bomo deputy governor we county ya Kisii Brighton choasi gongera mangi ebakarwana kurwelia ndote bena na lieto bere mpaka boniga nalio inkikira abe mpaka boniga baikaranziwe na bagaka torina Gusii Council of Leaders ba kore mirimo yabo buya usena barabu na botoko barage byaro meto ngotara kore mirimo yae buye kyagara abara yabadanga baikaransi unze baise kogendra boigo egaroto kona Nairobi ngakito korro una banyasegi ekero mete no ene kero onto tebena kero muraibu ensako barrali bo eba korro una banyasegi kyagendo kirige kwenda fairo ekienda mpaka chinse chisiko aba America barali ba kumina ke Gusii padu ekatokore no ne county ya Nyamira akora ese gineba abantu mbari ko ba physically ga mbari ko sadno ena matanga kora ndebi ngonya Kisii ka itu asadia matanga ko igure na bono Kisii ose Nyamira kai kwanya ko itu asadia matanga kama hiyo hakuna kabisa produce ko wodina egonya Kisii baraba turban Kisii na otra baraba turban because for sure who does that ngo osadia matanga yo monto ngo bakorwa na sa matanga that's so bad manchu murigereria Kisii County leaders na bantu mwensi balitonarite ko turubania matanga tuache hiyo tabia mbaya tubeka na wa brothers from Nyamira County asibakorwe siko no nyababwate differences no matter how many of them balikorokia sa matanga no korwe siko ya nyabosira so ego te badi ke wedu lakini rende Kisii chinsa se jikoro tiranwa anto jino emboda boda Nyamira meteri gorwan
ebintu ali mu county commissioner focus no kurwania marwa no kurwania ebintu gete bike lakini bono Kisii rende nene mono nturarora lakini ndio torena nakukwana turabya mange nindo jina honorable Benson Nyagaka Maria jana good morning muko aje all the way from Nyamecheo village even ward. I was supposed to be your guest this morning but the next week Nico bas my greetings to all team Maria jana even ward fancy Kerry Santi Benson Nyagaka Maria jana na aligie kiroga ali ward ya Ibeno kunde tajigakea na ndebono na dabara bona jadden hata giriko bomogeni witura kinisa ali ebintu bitarukonyarikana otebere weekend na bagoje go mheshimiwa ndogoroje gendera kutubwatia oyo no mheshimiwa Benson Nyagaka Maria jana. Asante sana mheshimiwa Benson Nyagaka Maria chana windo na bikora Maria chana yes atakuja wacha tukukaribishe next week na the next week atakuja mbia sana iko mheshimiwa abantu baibeno na Maria chana team Maria chana ibeno ward bia sana timetinga kyotali kana ne team rende ya kia korukunaro yo takita kodiye korukyo bagabanda kini aka drop taji kugerigia epaso ya North America matoke ayo weda rindi Charles matoke na te kugerigia kirugo rende na ragaratika kete nere Maria chana kete tangana bokwa mokwani lakini medina gyota mokwani patika kama unanisikia bado na bako mende SMS ya bantu baibe no bonsi tuaba no bari me yumurobelio oyo Maria chana batebiri na maswa ime yumurobelio. Asante sana narode chief Dennis Ntumi kurubo mwanda gotebanga no ali me yumurobelio kabisa agotebanga morning get Kisii Bible read for me okoiranirira 25 verse 2 and 3 tabirenga twalko nyole buku yeke Gusii entonye bwate chief atamasomero koiranirira ngibire na isano ibere goika isatu kwenye ligitore nto koye somera tororenga na kiekale gukwana asante ndio mono chief Dennis Ntumi korwa chinse mocha abo mwanda ndio no baje na wakili biasa asante sana Antonio de sana limo aje mo kwana regero ye chindemero na kiokogorwa boundaries ngachigodiri biasa na chief ntoko nyorete au biasa fancy keli Maria jana mkwani akumbe nena mkwani tigoralia ekero SMS ya fancy keli nkwato metabanta bangabu kinto kusoma tobakole lakini bonsi bya alikuwa toma mbiyemono na mbiyemono asogolele bali akuri SMS ko cha studio asemambi ya aboniga biya sana wiki yo mende ntoka bwa the Father's Day ngobono abangina mwakole te ino Mother's Day ona wiki ntoka bwa the Father's Day who is a father? A father is anyone who takes care of abantu baba abana anybody on the buensi oromo mubuli musacha that necessarily onyo sana bata bana bae kulinde kulindara biya sana lakini wana abana jengo na diva father no rio bwata bana so father is somebody who is a father obo bwata bana unaboni kama father yes. You were the same person on the way mother. No, that is not what they did. No. I wanted a mother is anybody or what take care. Like a mother, a mother is a mother. Already. I started to be corrected, but Sarah, when we celebrate Father's Day, you can be husband, but not a father. Okay. You can be a man, but not a father. So what are you saying? So make me understand. A father no only obwata bana. Obwata bana ole married. Ole married. Oranyora tali married, but he has a heart ya bana. It does not a father. It is a father. It is a father. Bono ine ango. That's the way we go ango. But ango. A father, you can be a father, and you can be a husband, but not a father. For example, when I go to Mama June, type, or you go to Baba June. I agree, Ataranya Junior, and I go.
Ede yakoro kwere no ne jirani itomete. Oh, I remember Mheshimiwa Stephen Arika nero ntebeti umibutali ulibwe kubwata abana. Aine no de. Oine parent. No ine parent ote. That's a parent. But you is a father. Okay. I don't know. Wajumulilia litukuria Jumapili chiparo chonse chikwenda asenze meli ya Ibeno no chiparo chonse chikwenda Ibenalia ekero Mheshimiwa Steve Arika akariganetie umujego monene bwa Father's Day. Yeah. Kero bakabwate Father's Day yalia Ibeno ekmogeni monene nigakale father ye county ingaha Simbarati nero mugabana nero kare chief guest tukelio ali asegeti kibe nebintu nebinge bikarororo nabantu abagena abange ekawtonya ntene basu litukere goro alia tokara ibintu bibere bitatu na ante abatirende na orobeni la bara jaje litukere Jumatano gaiga ara denga kiaro bere litukere nga kiari bwate Father's Day tutamtafutia nafasi ibo ngoja ujadi litukere Jumatano I think na budora change program agaja to denga kiaro bere litukerio karenda abagaka baremererio motinyo mugimekara bwate Father's Day yali bagaka twaremereirie kone round ni ntwe zizi tutongea no tokare Joshua tutaenda tutaenda hata mimi nitawajoin tutaenda torore na ngakireni tojosherekea Father's Day atu akiabagaka bagumeze nande we etokosherekea responsible fathers kona abono we respect toko chengera responsible fathers yani bali metembali banyora tabana akoro ku father lakini abana bali street bagabodra bana bagatiko musubati uri akachandeka bagatika kusekero montare single mata abwata abana meaning ina musubati yote tio mwana musaja nara sigete uri father yo mwana lakini bono mwana yo anga ameruka majukumu toto itiko ba responsible agadiga bijuje ngo kerende erende lakini ndende iwana aror lakini wono we cannot celebrate them a father ya digire utigire majukumu we celebrate responsible fathers and again we will on this day again we celebrate mothers bali both father and mother but tigire they're taking care they play a role ya father and mother at the same time. Igondo mweba. Ya ngodo changanyole. Mothers Day jarengo. That's why we have single mothers and mothers. Igona dise mo sherekea. Ito single fathers na fathers because abakungu barwata mete bagatika pasaja nabana. Lakini bana musajo yene kibana ko be responsible. You are confusing me because abagina barombara ororo. Yeah, abambari ko fathers. Bari ko apana. They are not being called fathers at all. No Joshua na bago de Joshua. They are not good fathers. Abu single mothers. But responsible. Because no anyene duko dito shereke mothers day sara no manjumo ilia. We are celebrating responsible matters. Umuntu nabako be single matter lakini tama itingia kwa. Atiketa abana bachandikete we don't celebrate the bantu bale mwangenge iro mwanjumulire bangenge pamoja na producer Joshua na mtu Brighton sasa sina wa kunitetea pia mimi ni wewe utokonyanga Mr. Father and rende nyireli bageliga I celebrate you as a father mapema Happy Father's Day. Happy Father's Day. Abona lia baby. I'm responsible for Happy Father's Day. Joshua is a bono akiwa ndio garote anaki monto taranyoma. Isi butaranyoma lakini ende na abate girlfriend. Simbaranyora mwana. Monto ne fat. No. That's why we have a boy, we have a man, we have a father. It's category. Digo que no montaba categoría. Una montara be father, una pone nje Baba Leighton. Baba Leighton and Baba Flavia. Unajivunia kwa hivyo. Lakini wanaona na wote to celebrate na men. Men to bade men day. Men day one no ba go chire. Igo no I take this chance. And the out there mwensi pia semole wa mashabiki mwaketi wano mabora bigulia bagaka but having a happy Father's Day in advance mapema mbia lakini nento chito batebiri tukule Jumatano kero yo minta goche utwaro maganiga atotevinga nkige karor what do we expect on that coming weekend yakato chosherekea bagaka na ende no nkaro taria bagaka
abaibuli abagaga bona alikuwa abekire bia egera kaga general morning in George kutoka Hema Hospital nikiwa na my uncle who is sick. Mashabiki wote tuko pamoja, siku njema. Oyo George na bato Moroire aliango ya enero Moroire tunatuma pore tugutuma okubwena kwa bwango gochia se yango yago George na bari bonsi bo bata Moroire Maria meteji TV ngonyorore chibekire jinya gitari awo etogotumana okubwena kwa bwango nyasaba bwere mubwene muri ase bitanda bya nyagitari Inje George mami internet no arwarite no arumurwire gabo gochande komorango chandikira rituko igona wana yankumera na tuli one way or the other kolende tutamanya ni kolende pole sana barwire bwensi mura ase nyagitari ya Hema ni nyagitari chonse se county ya Kisii na boigo Kenya ngima toko basabero ko bwena kwa bwango kabisa ani mbia mana sogo tune in mwetari raisi mondo bwato murwire arengera ti murwire but at the same time narigirete endo oirechinga kichaye gutuma ujumbe tugutuma kubwena kwa bwango tenya saba bwere ngobwena arango ya ngobwena na bali mwensi twara gosemerina nyasaye ngoba bweniare ekarumo gwithira chinga gichingo umuntu ta maitio borweire nero ta chali nero ta kumeri lakini borweire negentekebe no sokoro yanaga ndebirinya gosira osinda alimuga kabuna mbuyano wararanjara ya mochokoro mbuyano wararanjara kuja to twaro borweire Oborweire negentekebe borweire metebo gukora chibese bwakora bokia watware birengererio paka depression yaswa as a family lakini ekaro bante to semberi nyasaye na grade ne kro gwetera mangana makongu nyasaye na maite nero mubui omuntu ta manyo borweire na bagote abana buno mutuboka kokugwatia usenda yago sarikira kwa majiko bebalimo mutubo kokugwati no ni liuria kobeta liguri kobete okugoro ya no ni lino lioga eligo gwati mpaka kwa kumina aho ngakirende asebi mobinde byumubere igo bono tiga tusabe nyasaye ureni ntuboko dakindende no bobe tiga tusabe na bali barwale te barasi bitanda nyasaye ngo babwerare nane ngo baro bwene ebwa bwango tokwenda sinza memo democracy nini tukwirana Joshua dere na baby ne karabo nande tiga to mondo rwenyi bona mambia a 10,000 ninge kokoro manju morira Joshua na bekirabo buna bekirega ato enirigo chance make yo kwara labo una to eniri abo nini elipa na ato sukiri chance maiga bien sana adena liba na M-Pesa business wekire ya reflect ya liba na M-Pesa ya nenyo diraka tomai liba na M-Pesa business number 888-090 amount 100 bogo account name Ndizi NDIZ tomabona Pero watumire mete pin ya usiri ya ndro wadena bono beke pin lakini ikasi za lipa na M-Pesa business number 888-090 account name Ndizi amount name ya moyo na kubwate ribu nyebagane beka chintunda jinge bono beka mara 10 na boge droke okorwali gar onyo wala na okorangeriwa onyo wala jibesya 10,000 dende bwengulere wiki omete bono 10,000 na boko elibu in 10 days go sote na bono tigandi kiande nyanyore faida edibu ya una wakabesa oira nilio mwenye asante sana wanu mwanchi maligeria you play now and you win kiagara chilingi chiri komi right now chini chibesa chira gokonye onye ko bwata bills na bogwa kana school fees na bogwa kana anke nyoko bwata rent na bogwa kana nyoko bwata muroire na bokora rwaga deposit 10,000 anechibesa chinyinge sana iko bono kurugega somoro bali bwensa kya tunapeana pesa shilingi 10,000 pesa taslim and rende 200,000 gocha chirekera week kere gochikoera buna erega bu ase TV yao gasi ngororo kabisa lipa na M-Pesa business number amount na account name buna chirega bu maridadi twabikirega bu ase studio nindo makindu getuma oteba morning Ndizi TV mbuya more
mbu yao be umutaka kubwa kuruara Kisumu mbu yero buruire no bube mwanchu murigereria nigo bogo drain so much nigo boko ire birengerere kwanyoranga amonto ndogwa chakire kwegambi kyagera aburuire no bube kigima Eric Momanyo soro na korore kura kiumburi taro na Keri Esteli chairman yechi radio Sofia Mogotu Super Susan Mirambo na Grace Angwenyi. Asante sana kwa diaspora Cyprian Marubi. Asante kwa kuendelea kuangalia kipindi tokwege na waitonga kwa diaspora mnawakilisha okora Kennedy Gisemba Muamaiga okora David Kimori ba Amaiga yabo Joines Kangina ba Amaiga okora Frederick Mititi Moe Amaiga mange batebinga Ndizi TV ni kiboko yao especially Morobili Bwenza kyokora tonoyo minto Brighton ila studio tokubatra na Joshua Uta kwene kyachibichana malugia gwikira senjere gwikira no kwani musubato kwa Regina Gesare Muamaiga mange na ende to abatakira maya kigima olikira gotebanga Hi team Ensakia Sarah, stay strong. Asante sana Cyprian Marube biamono sana soko gendera gutuma chi ujumbe chaino. Asante sana. I think igakote bambe very strong ikiagera anto batu moroire togendrete gushugulikira. Biamono sana. Itukirigoro Shabana njagete engoyo na Gusii FC asigeti Gusii Stadium asa mashabiki amanga ikiranede anne ye yarenge Gusii Derby yani chitimu jijiko ruka Gusii FC injina yarenge Gusii FC itukirigoro abandi barenge Shabana igobono Gusii FC ntwate mete ko to draw ni timu ya Shabana. Kuna mtu alitupa penalty ama kuna mtu alitupa penalty jana Ogeji alitupa kabisa ya ite siko keba egeta izakaria lakini ndio mpira na bole mpira udunda bona si timu asekimira nekyo kia National Super League timu ya Murang'a Seals na litanga ina 61 points ikabatu kuna Shabana Shabana ne yodi namba ibere ikatwara 61 points kodende Murang'a Seals ne yagate chikosori chinyinge kare yagate 28 Shabana igaka 27 wanto tebana Shabana ne ebwe to ne wato mupira ebwe yaje points 64 ilietiga 61 mate lige yisera kwere batakatianga mipira ebere ngateri tukolia Jumapili Shabana kwa kere na Migol Youth tore na kyo Gusii FC Gusii Stadium I think so but we go get to check I think na wala kira Gusii FC ni gere na amba isano kere waji point 41 abune sasa meri yebimina ne binkarta mange no juga nyara se captain 001 editko diarero asemanga na yejiko sori rero no ndokoleta I think Sultan obanga ngokoleta rara yu sasa mejiko sori ayina mangana itama ya Ensakia mo yamarobo. All right naro chegetie keigo irega ali apa zineri ndabwate chenge chego so mali na kwa kanoro mai daribo sasikwisi how much agino bwate beze FIB 200 why do you have to pay to watch your game? Ego support your team to give a team morale bana did you buy one ngorole nje yane nje tumete team yane Gusii FC tinda by the way Scraps FC ngoso wandi bwango igana nyoro mo manager no swat Rosemary Onchari ngamodani mbata interest yes na ndi to ake game by the way on Sunday to suggest to team ne rani kuja wakatore ala sesema yibeno yeah I'll be there na ndebya machiko bunankubwatira marako so that inside team well because I love football football ningi yango korusire birengererio na ndenko nkonyarolenga hauna stress ukishabikia ama ukicheza. Hiyo bwana asante sana team Shabana tunawatakia ushindi kila wakati team FC Gusii FC na yeye tunawatakia ushindi siku zote. Igona karumaro te draw point ya wazi point 40 ubone kanyara football okay igoli literally Shabana igomba bwetu literally Shabana ilikuwa ishinde kwa sababu najua sasa karuto zake kwa kupatia point yoyote yanyote yemo lakini ndio maite point yemo bona timu yoswa league netagire ekone chinguru cha teto enda sense madukani ngwiri na toro machumuri to so sense mema gasete asenjara yuko ya chuta ikiara bagani beito ngo ikabare gikora gense yamo nenus bono mambia tomo cha gutubwate tosuka tonyegera Ndizi TV.
Ubwansu bw'Gusii. Obomo bwa azimio la umoja wa Kenya nigo bagenderete kumochia serikali asogotaikrania amaganio y'abananchi asikeria bagosereire bachikubarusi obisi onyati bali gochikoikrania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto nigarokane kumushumurai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga asokondera kuruberia mang'ana yokurubikana aiga sense ya Kenya. Mwanchi umurigeria inega tiari agenderete gokorekana ase chinsemo a OMS ya Kenya ekero turachie gosangereria erio tokumanya senchira yo gwikiranu onse yakereri sokoria Jumatatu asemanye Jumatatu ense yemo ya margoba na boigo chinse isato chia Nigorach kumirana na inche Evelyn Osero amo na inche Vincent Onyancha ekero kitokubwatira nere Joshua utakuro somuno akwe Boigo tokubwatirana n'abasaki baito korwase chinsemo ao nigo turachi gokumanya bunagenderete gwateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu Nore meire nechibesa chokogendereria na gokinia obonchorere bwao Musoni Microfinance nigo toro asengencho yao Gorwatore chilon chokogendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor chogokora obonchoreria ase chiskuru chabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru Boigon korwatore chilon ase abaremi na bonchoreria ao Ngoro kukare ngoche Musoni yankonyire binte bingi konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebibyesukuma spinach nabogorie bituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami ninju Musoni mobogori chibesa mokorere biashara tiga guikaranza isiko nechibesa chire Musoni wane tokuba arigania Musoni Microfinance onde bwensi ogane chibesa chokore biashara use biashara bya nirense nabagucha Musoni tomokonye go boost e biashara byaye Nigo torime omochio bosongo asamaga cha umoja egorobe ntanga ni mbarabare ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa ine nomanyete eke wiki ya ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi boigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV ubwensu bw'Gusii nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogonkor bw'Gusii neji county chito etanaine buna e county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet
Kisumu, Migori, Nichisemo Chinde Chinyinge, Nigo Kotonyora, Asite Kodea Star Times, Channel 185, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs, Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, Nigo Turine Kiringa, Ekio Korentera, Emerubili Merunge, Chinka Kichonsi. Ndizi TV, Obwensu, Vuomo Gusii. Gesa hardware Kisii neduke konia ebintu by'ubwagaci asamaguriura nyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chubwa kenyomba chiria cha Duracord emirango chiboard cha Chipsam MDF boards chitap chiamache ceiling boards curtain rods door locks chichabi mabo kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batariri imiyumu cyo Kisii. Karibu Gusii Hardware, location ya ile former Uchumi Supermarket Junction. Asibabu ateduka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye Weighbridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye Stechenene ime yomo Kisumu nigobare asesemo ya Gormaya Street ime yomo Chonziwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enotisano naibire kiandeyemo kiandainye isano naibire isano nemo gose enuti isano na ibere kiandamara kabere ibere kianda inye ibere isano na ibere isano. Gesa Hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokoligereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase ensecho ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Ndizi TV obwansu bwomo Gusii. Yamano manchu muri Ndizi TV karatwa sense meyende ye studio kara Joshua jigorato ira madukani jigorato inanga yura iro mwana karote da some yura gore yura gingerwe yura gore minto chismiti na korabu bune mejiende ekora ametenera bune mirimo ya akode nseme osali biro bito byamnyokire abageni baitu na bagwikaiga Joshua tatuambia tumnyoke tosororo asense meye katujukwa na mange konde turakwira wika sense meya magaseti sebarmande tutumajijumbe jaino mbiemano asimambi yabone kromote ina no moreime yumuroberio asimambi yaboniga mbara batumira bwese tokonde ya masa magaseti
ya mbale batumira igando chi Wilson kina wa osoro korwa abo basi nyamache nyabite awata baniko ndani kama kawaida iyo na rondo chinaro engeni gendra go chitome kyagera una toko chirora iga lazima tukutambue kyagera kwa irire biro byao gutuma SMS bono toso asensemo ya magazeti turachutia sinini gadoka nyitabo wetu baso ime studio kerompate gazeti ya The Standard na inchini ngombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard lingana ali roborito ndiri na bono university na bajirabe njiji kwenana amangana a diploma ne certificate ayani gagoja ekero a task force go se working party eri yamangana yegisemi yanyade kego data proposal yadaba ego sekro baira a proposal go ikase obosyobo morai bwense Dr. Biramuto nigobono experts bate abuna chi university njita keiri kofa usekwena na chi diploma ne certificate courses buna emufu yemo eyego jikwirana egosera chikore to mochando asigi university diploma ana certificate yisokoro usigoro igeminati na institutions njiro chikanyara bese chigo sustain chi lecturer go gajiko drop na abana the lecturers go gajiko drop igoba ke as university indo junior se beja ata no moto nya chingaki torena ekingi kirengede asa masomo asensi ya Kenya boiga se beje yendangani ya The Standard indo jeno murai bwenze Dr. William Ruto no bara abuo oze no akarigo kwana ni no murai bwenze ya Egypt Ismail Omal asensi ya Egypt karoba chiete asege karense yo kurgira nangaki emeroberio yokuwata nejinse kogendera boiga siga siti ya The Standard ni murgede na chikanisa nigo bono chianyore buna nigo chikare koibebi ebiginka byamaremo asomo rweke nyamure bari na churches caught up in land grabbing scandals chikanisa njire cha doga ndebuna yaya na George nigo chire abakurumi ose chingurumi cyo kuma akaroba kumire asoko iba chindebera ndoje nyirira se beji ya gatigo se beji 12 na 13 gaseti ya The Standard boigo abegereri bo bene bwamanya bantu ose activist nigo bono ba oboire gose ba kwane buna obwo bambora asinsi ya Kenya buna bono abasigari gose kira police nigo bairanire bakarigo itabantu babora batamanyiri asebare asumuntu bari gena activist fia kira police ale back wita abantu hinzo juneri ya sebeji yagati Daira nigo nande alire ira unago ikabaji kwira na sensema ya mass action go sokrobekana una amangana ya serikali dirita serikali zikurigira ya mangana ayuba kwane yengenjo atakeri kurigiru anene asensema ya finance period ira ira tebina ya tutarudi kwa maandamano inditorore na oserio ya serikali igwa ni ya maandamano ayuna rondo chara sepechi entangani gazeti ya The Standard. Alright, mbia mano sana mwanchu muliga na inchi tiganda aligerelia ya iruburtase gazeti ya Daily Nation ando chenga nebicha yomurai yomokoro Uhuru Kenyatta amo nebicha yomurai yorobisi Dr. William Ruto mulikibe gazeti ya kale watabanga Ruto following in Uhuru's footsteps nganonye chinga kichechi campaign niga ruete chira chiri ali guchagwa korera bakenya na kotebanga nache kobeta bauti kurwasa baraibanda sugusukia Kenya bosio kolende emetienye kianda bono maega yoko bomurai bwense tara akora kende kenene kiriye kumubeke gosege kumukole tobauti amo nabaraibande abanene bense so mubwikano mulikibe gazeti na mulikeretenga omurai bwense osinyiro gwikirania endoto ya 2/3 gender rule boiga mangana a housing fund ne yuereta tobotutukanu na ragenda tasense ya Kenya amangana plans to lease out ports cryonism in state appointment amangana CS appointments CAS appointments amangana yokoligia goswana na gose state capture ase chinsemo chirichie chetenerete gose independent institutions kolekana nge serikali nigo yeso iri aroro amangana use of political numerical advantage to bulldoze legislations or proposals korango tumikiro mubaro monge ora sensemo ya serikali go bulldoze na kwa rasmi saba bunge
goetia miswada elieganetie osaganetie ete lowering opposition MPs to government side and of course amangana competence based curriculum ayungati yalia Dr. William Ruto bunaro BC alia kolre na alikero kenda tara kolekana buna alieteira ayona irobolito monase page ya kane ne page ya gatano se gazeti ya Daily Nation and nere irobolito mono ase page ya gatano na kabere bono abalimu abanene gose principals nigo babolire serikali wetrase wizara y'echisemi ebamente chibesa gose bwatoke chibesa buneganirie eyemaega ya serikali go bwatoka shilingi chibilioni 24 wiki ya etago chase chiskuru choboroso ne chiskuru che secondary kulende abalimu abo banene bararamikire na kwemurungane na goteba buna 24 billion is not enough asinge nigo babwata makabesa mange ose debts ba institution echo chibe chibwate ochi ase suppliers ne bintu binde binge kulende kolengana no mwaziri bwechisemi Ezekiel Machogu nigalire ira yogo cha gutuma chibese echo chintigali inyoranga nigo chiarenge ko ba 28 billion kulenda serikali kabotoka 24 billion igoli nchiro chitigalite ange 4 billion ekera bali mwa banene bakali kolera karo tigalita samangana echisemi ntorochenga aboro kiwa bali barasi chiskuru gose high scholars mbabwate amasakara mathematics paper 2 answers, history paper 1 and biology paper 2 answers ekero bono bagendete kuna kweinyuria ali bagendete gosoma se chiskuru ase peje komento chikoligeria ngana ki the return of COVID-19 ekera ba Kenya banyareko baba kuboli gwa babe maiso aso kubwatia machiko na marago ekiagera kolengana naba anyagitari abange nigo bachakire ku report COVID-19 positive cases as of now bono nigo abakenya baboliwe babwatia machikalia maorora aso kubeka chimaska so gwesaba so gutakwanani aso gutate aso gutaicholerana usasa ko bebukundi okoranga COVID-19 is back and nigere amona into gokorera mwanchumuligeria nto chikoligeria ngana kia bonchoreria bakoliro kurubekana gose bakale go protest maiga ya Kenya gubana amabere bakorusya korwa sense ya Buganda ayo nto chikoligeria nganki gekogera bakale kurera maiga ya serikali gotenenia amabere akoba imported korwa sense ya Buganda yo mnenda mange mwanchumuligeria nto yasoma asubuikiranu makali tureke gosoma onyabageni baitumbarika se studio kiagera chinsechi chabutore chideke 34 iguru yensema yabono mambya chinga kitubonete guikaranse gikaro na kuligereria nkwana yeri tikolia lero kolende bataraika ntonya kuligereria imeyo mtu Brighton ndo chinga na rayo arase gazeti ya Daily Nation buya kabiso majubeka tonda ko chuteri aya itko olia alero ndo jena nara on the encourage others to grow. Yani abantu moyo bogokina nande lead by example ndo mandakara kontomera mindo bido yatwara koraga igama biya sana nimbiro chegaiga asemambi yabone tatnyoke amagaseti asinini producer amagani abagani baito na bawe kaiga totebye yakaroto gosuka gochi bosio haka african igobono yanyarire geko race concern gose gote abuna yarekane buna ine Nairobi group ni ya egare ko race haram buna korana police kira squad gede nande ya rematch ya chire ekare goita bando bakare gosira batamanyiri ase bakarani gagocha ekaro latest incident gose korwa kiabwango iga ya gorgase yushubuga sana bagote abuna tamanyiri ngaya asirete ko ikaboniga asamatuko ikominomo dire bono bagote na dichikinde gerani emerobinda gerko bekwa according na haki Africa Chief Executive Officer Hussein Karidi nigo badena ya kora cases nyijaja gikoirana banajiri ciarenga samatuko amagega ayo nabakanyara sebechi ya gatete bechi ya kane ni elina omobwasi miuro moja wani Kenya bokora banarera morodinga ba atebere na bono wiga bachikoirana ase chipara buna finance pirke ujugweta badena ina ise gweta bara bakogenda bagochikwenda gochi bosio igobono ayuntu chunya kwana ase abageni bagoche tubona ni nerebiya baenda ukorobekana gose bakwane
met by bats and domeda sia chete weka boniga na ra yundo che figa count assemblies ni go bona barabuo bathinirio bokorari anene karwa thena chibe cia nyoru mesara yabo ya nyoru nyore na chi count ngia sieka bado leo ndokwa na mangana mange ndokwa na mange asemambi ya boniga producer otebera bagene baikire abuya sana producer to akoigure kabisa ambia mana so tomanya na bagene baito baikire asemambi ya boniga nindo jena asenara epeche karwate abana ingi gekogera abarimu bakare gote ababuna mbari wae abantu batatagiti kigasi kinene mangana yo kwa kuchitransfer yenda kalisa utende giskuru getegenda balingo nakikerere na rene na kintu gashagwa nere nyore gaseti oro nanga gashagwa karako beke merobeli yoko iranie kawa asense meri ya meru. All right, tumurigeria tutawachia hapa kwa sasa gazeti ya Daily Nation nayo abwata mange kabisa kuri naboko enyorera bwesomera singincho chinga kinibiro wageni wetu washafika ndani ya studio na chini chinga kichiko bali bagali abo nchikubategano mito Brighton bakwanera mange igoro yasa na mange bago chikoligereria aliagenda tasensi yake